anahtarını çıkar. Su getir! Beyim! Su getir! Beyim! Velhasıl Tuğtekin bize olan güvenini yitirmiştir hanım. Nasıl yitirmesin? Bundan gayrı Tuğtekin'in yüzüne nasıl bakarız? Dur bakalım. Bir hain çıktı deyu. Öyle bütün oba töhmet altında bırakılmaz. Kim bilir onların içinde de ne hainler barınır. Keşke bir tane hain olsa. Geldiğimiz günden beri obada huzur mu bıraktık? Başımıza bunca ağ örülürken gözlerimiz nasıl kapanmış, basiretimiz nasıl bağlanmıştır ona şaşarım. Göç yoluna düşmeyelim dedim. Dinlemediniz. Böyle tehlikeli topraklarda hayvanlarımızı otlatırsak kurtlar da pusu kurar, çakallar da. Diyet isteyeceklerdir. Bedel ödeteceklerdir. O bedel neyse öderiz Deli Demir. Kendinizi çok yormuşsunuz beyim. Kalbiniz sükunet ister. Bu yaşında huzuru soluklaması gerekirken başına dert üstüne dert açılır. Kayılar ona zehir yudumlatırlar. Destur var mıdır beyim? Gel. Beyim Ertuğrul geldi. Eceline gelmiş demek ki. Çabuk alpleri hazırla. Duymadın mı beni? Emredersin beyim. Obadan izah çıkmasın bey. Töreyi bozmayalım. Töre mi kaldı artık? Tuğtekin. Bu yapacağın düşman saflarını sıklaştırır. Önce onları lokmalara ayır, sonra afiyetle yersin. Evlat. Evlat. Baba. Canım babam. Beyimiz bu şuruptan mı yudumlar? Bu yaşta bunlar onu mezara götürür. Beni Süleyman Şah oğullarıyla yalnız bırakın.